mga sugad. Parang masama sa loob, pare. Parang masama sa loob. Puro lang magkababarangay. Oo. Oo, usa man la it ginikanan, kumbaga, kuan. Usa la niya nga to, ang pagkababarangay. Oo, sige lang pag-video, bagat lurong. Oo, pwede ko pag-uguton nga igpamumuspos, yung pagkalagsa. Shout out. Oo, usa la niya nga to, ang pagkababarangay. Barangay Igot, Barangay Makupa, Barangay Nagkadua, Barangay Kunan City. Shout out. Grupong gang. Shout out. Adi, mga grupong mga gang. Grupong mga gang. Mga gang. Ay, kay kun sugad ito kita, nag-iinom kita. Kay kun nadiri ito na, kay kun nadiri ha aton pag-urusa, ano man kani paglakat? Ano man kani paglakat dinhi nga barracks? Sumama dito dati mga taga Zamboanga. Nadiri man ha aton. Nag-iinisog tini, shout out dyan. Cash out. Oo, total. Uusa man la kita nga barangay nga. Kay ano nga may-ada kita usa nga kasama nga nadiri ha aton pag-urusa. La, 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 la. Kay ano man kani pagkikasabot at sa mga taga Zamboanga na la didto. Naipit, naipit lang kamot ito, naghihinumot. Naghihinumot ito kanina kamot, nangingitom. Tapos, amo na. Oo. Amo na. Igmumubo, amo pa lugod ko, ano? Amo na, tini, oh. Ba, diri maupay. Iba pa, ano na natin? Diri gud, basta diri gud maupay, pare. Diri gud maupay. Lilinawan ta para maupay, malahayag. Mameristik. Hayag-hayagan ta. Para maupay-upay pag kita nagkaduha. Nakilala kamo hini nga tawo? Adto na, oh. Nagbangot na liwat. Tinulos na liwat. Natulos ini simod din. Agi ini nga. Ikatitimba, mag-Red Horse. Kay ano nga, diri, ito na ako lalo sa isinahan. Nga, uusa man la ito naton lintikahan nga lugar. Tapos, pag-abot ng eleksyon, nag-iiba hiya. Ibig sabihin, may-ada niya mas priority nila iba nga lugar kontra ha aton. Ibig sabihin, oo. Bago-bago, diri ka barangay, pare. Amo tak nasisinahan. Hala, hala, tukarat nga nanay sinahan. Gintawag pa gud iya nga four. Tapos, amo na iya ko kuan nito. Kay kabay na la lumayas nga igot ko na amo iya kuan nito. Ininanot niyo nga tawo. Ininurutob man. Alamin niya pa. La, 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 shout out dyan, shout out, mga kapuso. Ay, anak dito, muho. Nagawa niya, nagawa niya sa mata. Pare, paglutong kanton, pare. Naghiniling-hiling ta ato. Dati, bukas pa. Dati, bukas pa. Etnya Mariano. Nagdidila-dila nga pinisi, oh.